Duduk, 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 jalan nak ke mano? Ini nah, Cek, nak nganter ponakan ini nah, nyari gawe. Oh, nyari gawe yang dari dusun itu? Iyo, Cek. Iyo, iyo, wajar. Bukan, tamat apo? Tamat SD, Cek. Tamat SD, nak gawe di mano? Ai, masih, Cek, penting begawe. Penting begawe? Aduh. Aduh lo, Kak. Aduh. Nak jadi polisi, jadi tentara, pokoknyo angkatan laut, angkatan udara, nak jadi dokter, nak jadi bupati, pacak. Iyo. Cak mano caronyo? Pacak aku ngurusi kau, percaya dak dengan aku ni? Eh, serius, eh? Nah, aman lah itu, eh? Siap. Eh? Sudah, pangkat boleh milih. Nah, wah, nak kolonel, pacak kalu. Wah, wah, wah. Eh? Hasilnya, Cek. Iya, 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 iya. Awas. Eh? Sudah ada untuk yang jadi karnaval 17? Ada ini, Mika. Iya. Jadi, cuma untuk polisi karnaval? Jadilah tamat SD nak jadi polisi ni, anak. Pikir, weh. Eh.